Үтүө күнүнэн биһи бүгүн бу Наташаны кытта билсэбит уонна кини бу Элев, Акселер иһэн туох результаты кэлбитин билиһиннэриэҕэ кылгастык. Наталья диэммин төрдөһөттө аастаахпын. Уус Алдан Тумулутта сылдьабын. Элев капсуланы мин декабрь ортотуттан иһэн киирэн барбытым. Акселеры буоллаҕына февральтан. Бастаан манна бу боруобалаабытым, сакааһынан кэлбитим, бэйэм сакаастаабытым, бэйэм ааппар кэлбитин сакаастаан баран аҥаардаан түөрт гына аҥаардаан иһэн киирэн барбытым. Давлениелаахпын, остеохондроз бу ыарыыларбын сатаан уйуммаккабын мин бу продукцияны продукцияҕа киирэммин сөбүлээн билигин аһыы сылдьабын. Туох ыарыыларым сүттүлэр диэтэххэ, давлением восстановись буолла. Төбөм кэтэҕим ыалдьыбат, мэйиим эргийбэт, умнуганым да сүттэ, куртаҕым ыалдьара тохтоото, сүһүөхтэрим ыарыылара олох биллэр-биллибэт гына кыратык кыра ыарыылар хааллылар, улахан ыарыылар олох сүттүлэр. Наһаа үчүгэй утуйан турабын, температурам суох, обострение диэҥҥэ туох ыарыылар киирэн аастылар диэтэххэ, мин туох ыарыылар оттон түргэн баайдык киирэн ааһаллар. Ол гынан баран Алдьархай тулуурдаахтык тулуйдум. Бэйэм остеохондроз буоламмын наһаа сүһүөх ыарыы ыарыыта ыараханын биллим ити обострениеҕа, но алдьархай тулуйдум. Билигин буоллаҕына ол ыарыылар олох суохтар, наһаа үчүгэй просто тэпчээ сылдьабын, сүүрэ сылдьабын олох. Бэйэм буоллаҕына бу капсуланы иһиэм иннинэ 83 киилэ этим, билигин буоллаҕына 74 киилэбин. Ыйааһыным уже түһэн эрэр уонна сэрээккэлиибин энергия бөҕөтө. Күнүс олох утуйбат да буоллум, үлэни барытын кыайа-хото, урут наһаа сүрэҕэлдьиир этим, иһит да сууйарбын наһаа сүрэҕэлдьиир этим, дьиэ да хомунарбын сүрэҕэлдьиир этим, эниэм олох суох этэ, тугу да дьиэҕэ гыммат этим, оннук киһи буолан хаалар эбит ыарыыга ыллардаҕына. Билигин боруоста барытын олох бэйэм оҥорбуппун да билбэххэ хааллым. Үлэлиир сылдьабын. Түүнүн буоллаҕына эмиэ заказ киирдэҕинэ наһаа үчүгэйдик олох сэниэлээхтик балайбаккабын иистэнэбин. Бу хайдах курдук киһи эниэргийэтин биэрэрий? Хайдах курдук киһи бу куһаҕаннык аһаатаххына, сыыһа аһаатаххына наһаа үчүгэйдик ыраастаан таһаарар. Туох баар шлактаргын, туохтан наһаа үчүгэйдик тэпчээн хаалаҕын уонна наһаа үчүгэйдик утуйан турар. Олох чэпчэкитик утуйан турабын. Онон барыгытыгар рекомендую. Бу капсулалары хакастаан иһиҥ, тохтотумаҥ, туох баар куһаҕан ыарыыларга бэйэтэ сүтэр. Урукку ыарыылар, эдэр сылдьан ыалдьыбыт ыарыыларым ханатан киирэн аастылар. Баҕар эһиэхэ эмиэ оннук буолбута буолуо. Мин буоллаҕына оҕо эрдэҕинээҕи эмиэ ити тарбахтарбын үлүйбүтүм, үлүппүт тарбахтарым тириилэрэ бэргээннэр, бааһыраннар, хатаччы хатан баран билигин буоллаҕына тириитин уларыттан восстановись буолан үс ыйы быһа сордонон дьэ норматыгар түстүлэр. Онон буолла иһити курдук курдук миэхэ результаттар бааллар. Аны буоллаҕына төбөм бааһа буолла эмиэ эдэр сааспар бааһыра сылдьан ааспыт эмтэммит ыарыым эмиэ бу билигин обострение диэҥҥэ төбөм биир ыйы быһа эмиэ төбөм баастара эмиэ тохтоон баран тугун бэйэлэрэ ааһан хааллылар. Бэйэтэ моментально ааһар эбит олох. Оннук маннык игин эмтэспэккин, маастамаастаммаккын онно буоллаҕына бэйэбин кэтээн көрүүбүнэн бу капсула туохтуур эбит. Давлениебын хайдах туох сүтэрдэ диэтэххэ, түөрт ыйы быһа олох үөһээ таһаарар, түһэрэр, норматыгар түһэрэр, онтон эмиэ үөһээ таһаарар. Инник түөрт ыйы быһа сордоон бу билигин постепенно маннык олох кыччатан баран олох бүтэрэн кэбистэ, олох нормаҕа турар. Онон буоллаҕына мин давлениелаахтарга бэйэҕитин кэтэнэн көрүҥ диэммин сүбэлиибин. Ыксааман киһи давлениета арааһынай, киһи киһи тус-туспатык тохтуур. Онон мин курдук буолумуон да сөп, мин баҕар эрдэ даҕаны давлениеҕыт восстановись буолуох, онон буоллаҕына бэйэҕититтэн тутулуктаах. Ыарыы барыта бэйэҕититтэн тутулуктаах. Остеохондроз ыарыы эмиэ ол оннук сөп. Уҥуох ыарыыта эмиэ итинник бытааннык туохтуур эбит уһуннук. Онон ол тулуурдаах буоларгытыгар ити баҕарабын. Уонна. Бэйэм буоллаҕына ити бу капсула наһаа интэриэһинэй капсулалар эбит. Киһини буоллаҕына резко олох эдэргэр түһэрэр эбит. Соһуччу баайдык олох тириигин тардан ылар, онтон эмиэ төттөрү урукку туоххар туоххар түһэҕин, онтон эмиэ итинник маннык хачайдаан наһаа элбэхтик замечайдаан көрдүм. То маннык уойар курдукпун, онтон резко маннык синньиир курдукпун. Итинник билигин туохха сылдьаммын бэйэбин кэтэнэн көрдүм. Онон баҕар эһиги эмиэ итинник кэтэнэн көрөҥҥүт кэтэнэн көрүнүҥ бэйэҕитин диэммин этэбин. Уугун иһэҕин? Уубун наһаа үчүгэйдик иһэбин. Хасыат аайы кылаас ууттан хаҕалааммын онтон 15 мүнүүтэ буолабын мүнүүтэбин туохпун барытын тутуһабын. Капсулабын олох алларгыччы ыстаан бараммын сылаас итии кылаас уунна эмиэ иһэн кэбиһэбин, онто сылдьа түһэн баран дьэ олох шаурум зарядкатын оҥорбутунан барабын. Зарядка оҥорон бараммын от души дьэ үлэлээн киирэн баран күнү быһа олох энергиялаах буолабын. Олох просто үчүгэй. Сөбүлээтим. Барыларыгар сүбэлиибит дии? Барыларыгар сүбэлиибит уонна олох тулуурдаах буолун, паникалаамаҥ, бу олох сөптөөх туох эбит. Кэлин бэйэҕит сөбүлүөххүт, сүүрэ сылдьар буолуоххут. Мин билигин олох эдэргэ дылы сүүрэ сылдьабын уонна барыларыгар инньэ диибин. Тулуурдаахтык тулуйуҥ, обострениеларгытын.